Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hello! Yung mga habang yung aming kakabsat. Kaya't kuman nga alayan dahil nga gundaway nga mangyabra sa iti nabara nga panangkablaaw ko iti naragsak nga panagkasangay iti iingutin mi nga ina awan sa bali no din ni Mrs. Virginia Temporal Ben Molina di Tapayagan East Ballesteros Cagayan. Inang happy birthday. 72 years old. September 10. Ti birthday nakakabsat ken gagayam. Sapay kumainang takang kanayong ka nga nasalon at ken umatidag pa iti biyag mo tapno ti kasta kang kanayon da ka makita nga anak mo ken kasta met digiti apom manipo ditoy Santa Cruz Tenerife, Spain. Toy anak anak mo ni Mami May kastamat kini Jan Derek kini Edric Maya Rorita Molina tinanong mo nga host iti dayto nga Facebook page iti liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano siyak toy anak mo Roderick Temporal Ben Lizardo Molina bobot nga may katlo nga inkainyanak. Inang, thank you very much. I love you. We love you very much. Ket sapay kumain ng ta. Kang kanayon ka nga nasalon at ken madan ka pa iti adupay nga birthday iti biyag mo. Again, we love you so much. God bless and stay healthy and beauty as you are. Thank you very much, Inang. Bye-bye.